Магьмуд улан. Оьзю дюньягъа гелген гьижраны 806-нчы йылында Рамазан айда Лайлатул Къадр гече. Къадр гече. Узбекистанда, Самаркандда болгъан. Халкъ арада белгили болгъан Хаважа Агьрар деп, Абу Гьанифаны мазгьабындан, матуриди акъидасы, ай агьлу сунна вал жамаадан. Накъшубанд тарикъатны силсиласындан. Оьзюню аталары Багъдатдан гьижрат этип гелгенлер Узбекистангъа, Самаркандгъа. Ата яны бу Убайдуллагьны Абубакар Сыддыкъны наслусундан, ана яны Умар асгьабаны наслусундан геледир. Оьзю динли ожакъдан чыкъгъан, факъыр болгъан, дагъы ата-анасы ожагъы факъыр ожакъдан чыкъгъан. Атасы деп айта, чачывлукъ булан сабанчылыкъны юрютеген адам эди. Убайдуллагь да шо ишни юрютмеге башлады. Башлап бир гиччи ер алгъан, шонда чачып, шондан Аллагьу Таала баракат салып, кёп гелим алды дей. Шо кюйде шо чачывлукъ ишде Убайдуллагь бек бажарагъан болду, уста болду дей. Аз заманны ичинде бу Убайдуллагьны минглер булан гектарланы алды дей. Чачывлукъ этмеге ярайгъан ерлени, ай, ижарагъа, арендагъа алып ишлетеди дей. Гьатта къырдагъы гьукуматлагъа йибереди дей кериван булан Убайдуллагь. Шолай савдюгер этеди дей. Бу историклер айта, Убайдуллагь жагьил вакътисинде шо Средний Азия якъда инг де байланы бири эди дей. Кёбюсю малын факъырлагъа, мискинлеге, гьажатлылагъа береди дей. Масжитлер къургъан, мадрасалар къургъан илму охумакъ учун. Оьзю башлап Ташкентде илму талап этген. Ондан сонг оьзюню агъасы 22 йыллар болагъанда Самаркандгъа охумагъа салгъан. Кёп авруй эди дей. Дарсгъа барагъанда къуру авруп, авруп, шо кюйде тура болгъан бу Убайдуллагь. Гьатта шу авруву себеп болду мадрасаны къоймагъа Убайдуллагьгъа дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тюшюнде гёрюнюп айтды дей: «Гьей Убайдуллагь, мен сагъа илму уьйретежекмен», — деп айтды. Ай, динни ишлерин. Кёбюсю вакътилерин масжитлерде йибереди дей. Аллагьу Тааланы салигь къулларыны къырыйында йибереди дей. Ай, зияратлагъа барып. Хасокъда Къусам, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, Самаркандда, Убайдуллагь оьзю тувгъан ерде, шо Къусамны уьстюне кёп бара эди дей. Ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда загьир болады дей, гёрюнеди дей, Къусамгъа геледи дей. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, шо Къусамны уьстюне де бардыкъ. Къусамны гьакъындан да бираз баянлыкъ берейим. Бу Къусам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны атасы Абдуллагьны эр къардашы Аббас. Пайхаммарыбызны агъасы бола. Ай, Пайхаммарны узукъарысы болгъан шу Къусам. Къусамны анасы буса Уммул Фадл. Маккада биринчи иман салгъан къатынгишилерден санала анабыз Хадижа радияллагьу ангьадан сонг. Къусамны, байта, Али асгьабаны уланы Гьусайинни къардашы дей. Ай, эмчек къардашы. Уммул Фадл айта, бу Къусамны анасы: «Мен бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир саны мени уьюмде болуп тюш гёрдюм», — дей. Пайхаммаргъа айтгъанда, магъа жавап берип айтды дей: «Сен арив тюш гёргенсен, мени къызым Фатимат яш табажакъ, сен шону эмдирежексен», — деген. Къабул этмеди дей. Бугъар къарамады дей. О заманда Убайдуллагь айтгъан: «Мени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу пача къарамай адамлагъа», — деген. «Не адамлагъа сёйлеме де сёйлемей бу», — деген. Ол заман Убайдуллагь деп айта, шо пачаны къаласы турагъан ерини тамына атын язды дей шо пачаны. Язып, алып тюкюрюгю булан бузма да бузуп айтды дей: «Аллагьу Таала башгъа гьакимни гелтирежек мунда, башгъа пачаны», — деп айтды дей. «Адамланы гьайын этеген. Сени чи тайдыражакъ», — деген. Бир аз заман да къалмай, историяда эсгерилеген кюйде, Самаркандгъа чапгъын этип, Самаркандны алды. Шонда адилли гьаким гелди. Бу Убайдуллагьгъа устазлыкъ гелген Якъубу Чархиден, оьзюню бир нече мутаалимлери бар эди дей, шоланы арасында белгилиси Абдуррагьман Жами. Убайдуллагьны гьакъындан мутаалими бу Абдуррагьман китап язгъан, «Тугьфатул Агьрар» деп. Бу Убайдуллагь оьзюнден сонг изну берип, ай, устазлыкъны берип, Мугьаммад Загьидни къойду дей. Дюньядан гетген Убайдуллагь гьижраны 896-нчы йылында, оьзюгер 89 йыллар болагъанда, Самаркандда гёмюлдю дей. Аллагьу Таала баракатын насип этсин бизге буланы. Аллагьу Таала шафаатын айырмасын. Аллагьу Таала насип этсин бармагъанлагъа да онда барып, шуланы уьстюне зиярат этмеге. Шу уьстюбюзге етишип гелеген Зулгьижжа айны гьакъындан да бир аз буса да эсгерейим, магьрюм къалмайыкъ. Къардашлар, Аллагьу Тааланы сыйлылыгъындандыр оьзюню къулларына сыйлы вакътилер этген, кёп ибадатлар этип, оьзюне ювукъ болмагъа болагъан. Талайлы адамдыр шолай вакътилерден пайдаланып бажарагъан адам. Башгъа гюнлени йимик оьз башына оьтгерип къоймайлы, агьамият бермей. Шолай сыйлы вакътилерден шу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюню. Пайхаммар алайгьиссалам оьзюгер шагьатлыкъ этген: «Афдалу айями дюнья», дюньяны инг де сыйлы гюнлери деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалам айта гьадисинде: «Ма мин айямин ал-амалу ссалигьу фигьа агьаббу илаллагьи мин гьазигьил айям». Бир гюн де ёкъдур яхшы амал сюйкюмлю болгъан Аллагьу Таалагъа шу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнюнде этилген амал йимик деген. Асгьаблар ажайып болуп айтгъанлар: «Я Расулаллагь, валал жигьаду фи сабилиллагь, эй Аллагьу Тааланы элчиси, къазават этмек шондан да уллуму?» — деген. «Къазават этмек де етишмейми шо гюнлени савабына?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Валал жигьаду фи сабилиллагь, къазават да етишмей», — деген. «Илла ражулун хаража би нафсигьи ва малигьи сумма лам яржиъ мин залика би шай». Равагьул Бухари. Ол адам болуп тюгюл эсе, оьзю де, оьзюню малы да булан къазаватгъа чыкъгъан, оьзю де къала къазаватда шагьит болуп, малы да къалгъан адам. Шу адамки артыкъдыр деген. Шундан англайбыз, къазаватгъа чыкъгъан адам малын да алып, шондан къайтарып уьюне гелген буса, шо адамдан артыкъдыр шу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнде яхшы амаллар этип болгъан адамныки. Бугюнню шу Зулгьижжа айны 10 да гюнюню эдеплери бар. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Фа аксиру фигьинна минат тагьлил ват такбир ват тагьмид». Ахражагьу Агьмад. Шо гюнлени ичинде «Ла илагьа иллаллагь» деген сёзню кёп айтыгъыз деген. «Аллагьу акбар» деген калиманы кёп айтыгъыз деген. «Альгьамдулиллагь» деген калиманы кёп айтыгъыз деген Пайхаммар алайгьиссалам. Дагъы да эдеплеринден суннат бола, къурбан соягъан адам, оьзюнден союлагъан адам тырнагъын, тюгюн тюшюрмей турмагъа шо Зулгьижжа айны 10 да гюню битгинчеге, ай, къурбан сойгъунчагъа. Аллагьу Таала бизге насип этсин оьзюню валилерини гьюрматын сакълайгъанлардан болма. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин шу гелеген Зулгьижжа айны 10 да гюнюню гьюрматын сакълайгъанлардан болмагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь.